Yani birazdan buradan çadır falan kalmaz. An itibariyle yaklaştı. Bayağı bir geldi. Böyle bu arada da ilk defa kar fırtınası görüyoruz arkadaşlar. Denizin üzerinden geliyor. Yani birkaç dakika içinde burada olacak şu anda. He? Yaklaştı, bayağı bir yaklaştı. Bayağı bir geliyor. Resmen gördük. Resmen kar fırtınasını gördük. Gelmek üzere. Evet, şu anda yaklaştı. Geliyor bu tarafa doğru arkadaşlar. Bayağı bir kapattı. İyi, çadıra gir. Gerisini çektin mi fırtınanın? Çekseydin. Çekin beni. Kolay gelsin. Evet, el sallayabilirsiniz. Evet. Sahilde olanlar misafirlerimiz de var. Ay salla. Seni seviyorum. Teşekkür ederiz. Hangi mahallede? Bahçeli Evler. Bahçeli Evler'de. Oo. Sen üşümüşsün, gel bakayım. Gir içeri. O uzaktan geldim. Evet. Simit verebilirim. Evet. Simit yemek isteyen verebilirim. Al al. Gerek değil. Hadi gelsin. Oğlum Serkut'cum. Bak canlı yayın el salla. El salla el. Hadi telefona çıkarsın. Çıkıyor zaten. Parti istiyor orada. Bak sıcakta var şu an. Hadi görürsün bak ben görüyorum şu anda. Bak sıcakta Evet. var. El salla Serkan. Devamlı görüyor musun? Evde pancarları gösteriyor. An itibariyle beklenen şey geldi arkadaşlar. Tipi geldi şu anda. Ben az önce demiştim kaçın diye.